muhera ni haki ngo ndaguha agatebe. Wiyumviriye gute kuma kaze mu rugo wawe? Numva heshi yoke ndaravuga ngo ukora ibitangaza. Ni nayo mpamvu nagutumiye iwanje. Wicare ku rusago rwanje. Tugenda. Karibu muhira. Murakoze. Karibu iwanje. Murakoze. Madame. We madame. Sabwe. Ingo wakira umushitsi. Nda umushitsi ni wawe. Numuwetu. Umushitsi ni sana. Ni more. Umeze neza. Yego turashimye. Wetu. Ndababaye cyane gose. Uwo no mudami wanje. Ndabizi ko ivyagezwe bitemera kubana umugore n'umugabo batagize mariage. Batanditswe. Ariko nasubiye wabo n'umugore kugira baduhe urukete ugoce gwerekana ko tubana. Nagiye wabo n'umugore wanje banyaka miliyoni 5. Koko je na madame wanje ubonye miliyoni 5 twoyironka. Bagomba bantwara umuntu niyekondera. Madame ndakwingenze zo gumira iruhande yanje. Je sinzogucika n'ukuri tuzogumana sheri wanje. Imana nizo bikora gusa. Tuzibanira nawe uzodutandukana. Yego madame. Tuzogumana mpaka tugumanye ko kwera Imana niyo yabishatse kugira tugumane. Wetu duheze kire n'umugore wanje. Umugore wanje nakunda nanje ndamukunda. Nabikore. Pipiro. Ego. Ivyanditswe bivuga ngo ni vyiza yuko Imana yohezagira urugo rwanyu, reka n'abavyi bagahezagira urugo rwanyu. Mugaca imbere y'Imana n'abantu. Kumbure urugo rwanyu ruzoba rufise umutekano. Hari jambo bambwiye numva rirambabaje. Ryarashavuze cyane gose. Bakubwiye gute? Niho kwimvira ko nsaba miliyoni 5 jewe. N'ubuzima ndimo kuko miliyoni 5 noyiro. Cyanye koko madame miliyoni 5 ubona unyibereye. Oya sibazibereye. Ego buzukuri. Nongere ntanga amafaranga. Ushitse no mwishengero ngo nzomupfukamire. Kandi nongere ndamugaburira ibihe byose by'ibihe. Bitaye kekeno tembabaje ugore wanje anyitwa bebe. Madame ntukunda kunyitwa bebe. Ego uri sheri wanje. Ariko sindi bebe. Oya nuri bebe n'umwana wo munda tukwitse. Ego madame. Nico gituma ndagukunda sampurusa. Ndagukunda cyane kwijana. Pipiro. Ego. Ni vyiza kubana, ariko ni vyiza naho kubana muciye mu mategeko. Aha mumeze nk'ibisuma. Genda muce mu rusengero kwanza. Mubwire Imana ko mwubatse Kristo. Imana ibafute ko ibyaha bimwe bimwe. Nko muracita abasambanyi. Kubera ko abavyeyi ntibaravyemera. Kandi n'Imana ntimarayibwira ko mvana. Wetu. Ivyo byose tugiye kuvyitondera je n'umufasha wanje. Tuvyitondera biva ko bikenewe.